Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан 24 каналында ихлас күңелдән тапшырыу үҙ эшен башлай. Барлык ижади төркөм исеменән һеҙҙе мин Гүзәл Батыраева сәләмләйем. Хәҙер һеҙҙең хаттар буйынса әҙерләнгән ҡотлауҙарға үсәйек. Редакцияға килгән беренсе хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына ошо көндәрҙә 75 йәшлек күркәм ғүмер байрамын билдәләгән Рамадан Кәрим улы Михрановты саҡырабыҙ. Атайыбыҙ Рамадан Кәрим улы Михранов Бишбүләк районы Аҙнай ауылында ишле ғаиләлә. 1949 йылдың 20 июнендә донъяға килә. Мәктәпте уңышлы тамамлағас, Өфө ауыл хужалығы институтына уҡырға инә. Агрономия факультетын тамамлағас, тыуған яғына ҡайтып ғүмерен ер менән бәйләй. Тәбиғәте менән баҫалҡы, тәртипле, тыйнаҡ, итәғәтле атайыбыҙ үҙ һөнәренең барлыҡ нескәлектәрен белеп, бик күп яуаплы эштәр башҡара. Йәш белгескә комсомолдың район комитетында секретарь, Дим совхозында агроном, райком партияһында инструктор вазифаларын үтәргәлә тура килә. 1982 йылдан хаҡлы ялға сыҡҡансы Рамадан Кәрим улы райондың баш агрономы булып эшләне. Намыҫлы, тырыш хеҙмәте өсөн Башҡортостан Республикаһы Рәсәй Федерация хөкүмәттәре тарафынан медал, грамоталар, маҡтау хаттары менән дә бүләкләнгән. Тормош иптәше әсәйебеҙ Рәмзиә Сәния Әхмәт ҡыҙы менән 3 ул үҫтереп, уларға юғары белем алырға, тормошта үҙ юлдарын табырға ярҙам иттеләр. Хәҙер уларҙың 5 йәне, 1 йәнсәре бар. Атайыбыҙ әлеге ваҡытта хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан әүҙем тормош алып бара. Еләк-емеш үҫтерә, мал-тыуар ҡарай. Балалары, йән-йәнсәрҙәре ҡайтыуын түҙемһеҙлек менән көтөп ала. Ул район ветерандары советы ағзаһы ла. Хөрмәтле атайыбыҙҙы 75 йәшлек юбилей менән ҡайнар ҡотлап, ҡоростай һаулыҡ, пар ҡанатлы тигеҙ тормош, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Киләсәктә ҡайғы хәсрәт күрмәйенсә, тыныслыҡта, муллыҡта, балалар хөрмәтендә, йәндәре шатлығында, күңелдәребеҙгә матурлыҡ, йортобоҙға йәм өҫтәп йәшәле. Һәр бер иртә һине ҡыуандырһын, шатлыҡ менән яңы таң атһын. Күҙҙәреңде һағыш йәше түгел, шатлыҡ йәше генә күренһен. Рәхмәт, атай, һиңә мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түҙемле. Сәләмәт бул, ҡайғылар һис күрмә, Хоҙай ололаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерлеһен, Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең. Иң изге теләктәр менән тормош иптәшегеҙ Рәмзиә, улдарығыҙ Урал, Данис, Рәмил, килендәрегеҙ Гөлназ, Светлана, йән-йәнсәрҙәрегеҙ һәм барлыҡ туғандарығыҙ.
Hürmetli Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре һезгә зур үтенеч менән мөрәҗәгать итәбез дип башлана сираттагы хат. Минең тормыш иптәшем, әсәебез, кайнабыз, өләсәебез Рәшидә Шәрифиян кызы Әхмәрова 14 июнь көндә 70 яшьлек гомер байрамын билдәләнә. Кадерле безне туган көне менән тәбрикләп үтһәгә дә безне бик шат булыр идек дип башлана был хат юлдары. Безнең һөйөклегешебез Хайбулла районы Рафиг авылында гомер итүче күркәм гаиләләрнең берендә. Ямле яй мезгиле 14 июньдә дөньяга аваз ала. Әсәебез ишле гаиләдә иң өлкәне була. Бер густы һәм 4 һеңлеһенә терәк таяныз, уларны ата-әсәһенә тәрбияләшеп үтә. Шугала әсәебез баласагынан үтәлә яваплы, ярдәмсел, мәрхәмәтле, куйган максатына ынтылусан булып буй итә. Акъярда 1нче ханлы мәктәпте тамамлап Баймак калаһында хезмәт юлын башлай. Тормыш иптәше безнең баласагатайыбыз Фәрит Зәбихулла улы менән Түбә руднигында эшләгәндә танышып, бер-беренә гашыйк булалар. Матур итеп гаилә гырып ибәрәләр. Ата-әсәебезгә Чукоткалыла яшәргә насыйп була. Бында 2 кызлары, без Әнисә менән Айгөл дөньяга аваз алабыз. Сит тарафтарда 5 ел эшләп тормыш көткәндән һуң туган яктарына кире әйләнеп кайталар. Баймакта улдары Азат дөньяга аваз ала. Безгә лаеклы тәрбия, белем биреп, үҙаллы тормыш юлына сыгардылар. Һәр минуттың кадерен белеп, тормышка шатланып, безгә өлге терәк таяныс булып яшәй һөйөклебез. 2001 елда Сибай калаһына күсеп, әлелә шунда көн итә ата-әсәебез. Өлгөрмәгән ердәре югыларның, атайым менән яй генә бакса тултырып яшелсә емеш үстерәләр. Һуңнан кыш буена барыбызга ла итерлек кайнатма, салаттар эшләйләр. Әсәем айрыуса сәскә ярата. Баксаһы өйнең исе хуш етле сәскәләргә күмелгән. Һөйөкле кәләш яраткан әсәй генә түгел, ян-янсәрдәренә бәхетле өләсәй һәм кияү килененә өлгеле кайнәлә ул әсәебез дип хаттарын дәвам итә Рәшидә Шәрифиян кызының якындары. Кадерле без, гомер байрамың уңайнан тәбрикләп, һиңә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне юллайбыз. Күңелеңдән тыныслык, тәнеңдән сихәт, тормышыңдан именлек бер вакытта ла китмәһен. Балаларыңның һәр шатлыгын, һәр көймесен үҙенә һайдырган йөрәгең бер гасанда борсылуҙар белмәһен. Береһенән береһе шәп кызларыңдың, улыңдың, кияүҙәреңдең, ян-янсәрҙәреңдең изгелеген күреп, тормыш иптәшең, атайыбыҙҙың терәк таянысы, кәңәшсеһе, йортыбыҙҙың яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормошта яшә. Сабыр да һин ябай кешелекле, кылган эшең бары изгелек. Шатлыҡтарда үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Һин булғанға беҙ бәхетле, ошо бәхеттән яҙҙырмаһын Хоҙай. Беҙ һине яратабыҙ. Ҙур рәхмәт барыһы өсөн дә әсәй дип, иң изге теләктәрен юллай тормош иптәшегеҙ Фәрит Зәбихулла улы, ҡыҙҙарығыҙ Әнисә Айгөл, улығыҙ Азат, киленегеҙ Айгөл, кейәүегеҙ Әхәт, йән-йәнсәрҙәрегеҙ.
хат юлдарын тыңлау өсөн экран алдына Вәсилә Юныс кызы Шәрипованы сакырабыз. Хөрмәтле ихлас күңелдән тапшырылу хезмәткәрләре. 12 июнь көнде безнең кадерле кешебез, тормыш иптәшем әсәебез, өләсәебез, кайнабыз Вәсилә Юныс кызы Шәрипова 55 яшен билдәләнә. Якыныбызды ошол майдан котларга ашыгабыз дип яза якындарыгыз. Кадерле кешебез 1969 елның 12 июнендә Баймак районы Янгаза авылындагы 5 балалы ишле гаиләләрнең берендә икенчесе булып дөньяга авыз сала. Баласы гынан егәрле, ныкышмал максатына ирешүсән булып үтә. Мәктәпте уңышлы гына тамамлаган Сибай калаһындагы училищеларның берендә тегенсе һөнәренә ия була. 1982 елның 1 гыйнварында атайыбыз Ядгар Әмир улына кияүгә сыгып матур итеп тормыш көтеп алып китәләр. Хәзер инде 36 ел кулга ул тотынышып, тату гомер кисерәләр. Безгә 6 балаларына гомер бүләк итеп, лаеклы тәрбия белем биреп, олы тормыш юлына сыгардылар. Әле һәркемебезнең үзе дөньяһы, ата-әсәебезнең янына хагынып кайтабыз. Безне матур өстәл әзерләп, мунса ягып каршы алалар. Тәмлекәстәрен әзерләп, безнең кайтканда төнгә тиклем көтеп алалар. Ата-әсәебез авылда матур күркәм йортта алып сыкты. Ян сәрдәресен ян атып тора алар. Яйын баксала, емеш-еләк, яшелсә, сәскә үстергә яраталар. Кыш буена үзләренең уңышы менән безне куандыралар. Һәр нәмәнән безгә өлеш сыгаралар. Кадерле безне герой әсә буларак хаклы ялга сыккала, әле һаман эшен дәвам итә. Эшендә уны тура һүзле, изге күңелле, гадел кеше итеп беләләр, ихтирам итәләр. Әсәебез аш-һаугала бик оста, телдә йотырлык итеп тәмле, хуш етле икмәк бешергәнен күрше-тирә авылда яшәүчеләрдә белә. Бик асык күңелле, ихлас, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кеше ул. Шуңа өебездән тугандар, күрше-күләннәр өҙөлмәй дип хаттарын дәвам итә Вәсилә Юныс кызының якындары һәм тәбрик күҙҙәренә лә үсә. Бүгенге матур көндә йөрәк түребеҙгә ялған иң ихлас теләктәребеҙҙе юллайбыҙ һиңә һөйөклебеҙ. Ходай Тәғәләнең мең рәхмәте яуһын һиңә әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ, беҙгә йәшәү нуры биргәнең өсөн. Оҙон ғүмер, тән сихәте, һаулыҡ, күңелеңдәге йән йылыһының нуры һүнмәйенсә, һүрелмәйенсә, беҙгә балаларына йәшәйеш сығанағы булып тороуыңды теләйбеҙ. Балаларыңдың һәм йән сәрҙәреңдең яҡты киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән килер көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә әсәй дип өндәшә һеҙгә балаларығыҙ. Оҙон ғүмер бирһен һиңә Хоҙай, һыҙламаһын аяҡ-ҡулдарың, бәхет, шатлыҡ, һөйөнөстәр менән таҙалыҡта үтһен көндәрең. Һөйкөмлө тормош иптәшем, ҡәҙерле әсәй, ҡарт әсәй, ҡайнәбеҙ, беҙ һине тағын да бер тапҡыр 55 йәшең менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ дип хаттарын йомғаҡлай яҡындарығыҙ. Тынысы
Рәхмәт әсәймен мен рәхмәтіңе, бұл дүнияға мені тапқанға. Ақылыңды бүте барлығыңды, балаң ісін бире алғанға. Ақылыңды бүте барлығыңды, менің ісін бире алғанға. Кадерле редакция, 24 июнь безнең кадерле сәйбез, һөйүкле апайыбыз Фәрзәнә Хизбуллага Фәсхетдиновага 75 яшь тула. Якын кешебезне күркәм гомер байрам менән тәбрикләп, йөрәк түрендә яткан иң изге теләкләребезне юлларга теләйбез дип башлана был хат юлдары. Кадерле кешебез 1949 елның ямьле яй мәлендә Балакатай районы Билән авылында гомер итүсе ишле гаиләләрнең берендә иң өлкәне булып дөньяга аваз ала. Әвәлеке сагынан ныгышмал, хөкемле, матур, эшсән бала булып үтә ул. 10 классты тамамлагач Свердловск калаһына юллана. Үз юнын үзе күргә дип заводта хезмәт юлын башлай. Тиздән кавы йөзеннән осраты ва бер-беренә гашыйк булып гөрләтеп туй үткәреп, матур итеп дөньяга да башлайлар. 1971 елда мөхәббәт имештәре Руслан улдары туа. Максатына ирешүсән апайыбызны 1973 елда тормыш елдәре Бөрү калаһына алып килә. Бында ул һөнәр үзләштерә, укып, кулына диплом алгач, Өфө калаһындагы Баш Союзда ревизор булып эшләй башлай. Хаклы ялга сыккансы хайлаган һөнәренә тугры калды. Намыслы хезмәте бихисап почет грамотлары мактау кагызлары менән дә бүләкләнде. Хезмәт ветераны дигән исеме бар. Ягымлы, ярдәмсыл, мөлаим апайыбызны хезмәттәшләре лә яратып, хөрмәт итеп тора. Фәрзәнә Хизбуллагы һәркемгә лә кулынан килгәнсә ярдәм итә. Бар ердә лә һүзе үтә. Әле хаклы ялда булһа ла эшләп йөри. Хәзер инде якыныбыз бәхетле әсәй генә түгел, өләсәй, улы өләсәй дә. Улы Руслан өйләнеп, үз йен бүләк итте. Янгын һүндерү учасы начальнигы булып эшләп йөри. Һөйүкле кешебез эшендә тырыш хезмәткәр, йортында уңган хуҗабикә булһа, безгә тугандарына яраткан апай, һөйүкле Фәрзәнә әбей. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен үтер юлыбызга үрнәкһең. Сабырһың да, олы янлыһың да безнең өчен һәр сак кәрәкһең. Рәхмәт әсәй, бары өчен дә без бәхетле һинең яныңда. Яшәмәңгә кадер хөрмәттә тормыш ямлы тик һин булганга. Кутлы булһын юбилейың, һиңә теләйбез теләкләрдән иң матурын изгеһен. Сәламәт бул, гел елмаеп яшә. Бәхет кунһын күңел түренә дип иң изге теләкләрен улыгы Руслан, киленегез Елена, яндәрегез Эрик, Эдгар, Эмир, киленегез Ләйлә, бүләгез Адина, һеңләрегез Рауилә, Руфина, кәүдәрегез Рамил, Искәндәр, Марселя, тугандарыгыз Светлана, Елена юллай. Тигақтарын мен хайлайым, Сүнки улар күңелеңден, Сағылышы бит апайым. Ақ сәскәләр, Түстәрінә сафылық яйған, Хинең ұлы йөрәгенә, Минең дә хистәрім хыйған. Ақ сәскәнең тажыдарыны да, Ысык тамсылары уйнай, Яш сылатқан бит алмаңыдан, Беру бәйім әлі апай. Ақ сәскәләр, Түстәрінә сафылық
Эфиратта хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына Юлия Исрафил кызын сакырабыз. 1989 елдың 20 июнендә Амур өлкәһенең Тында каласында Исрафил менән Гөлсинә Ласыновтары гаиләһендә дөньяга сәскәләй матур алһу йөзле кызлары туа. Уга Юлия дип исем кушалар. Юлиягә 6 ай булгас ата-әсәһе туган якка Абаймак районы Байыш авылына кайта. 1996 елда урта мәктәпкә укырга бара һәм 6 класска тиклем монда укый. Артабан Сибай каласының гимназия интернатында 9 класска тиклем укуын дәвам итеп, уңышлы гына тәмамлай. Соңыннан Сибай педагогия колледжына укырга инеп, кулына диплом ала. Ситтән торып Магнитогорск педагогия институтын тәмамлай. Бер ян егетенә Фәиз Гайнуллинга кияүгә сыга. Әлеге вакытта гаиләләре менән Соргут каласында яшәйдер. Гаиләле 2 кыз Регина, Руфина һәм бер ул Сармат тәрбияләнә. Фәиз менән Юлия Соргут каласында тырышып уңышлы гына эшләйдер. Кадерле кызларыбызны Юлия Исрафил кызын 35 яшьлек юбилей менән кайнар котлайбыз. Уйдарын якты, көндәрен көләс, иртәләрен кояшлы булһын. Ул кызларыңдың, иреңдең күңел ялыгын тоеп, барлык тугандарга терәк таянысы булып, уңыштарга һәйнеп, дөнья рәхәтләрен кисереп, бәрәкәтле мул тормышта озын-озак яшә. Кияү балалар менән бергә тиң яшәгән гөрләп серләшеп, дуслар якындарды һөендереп, башкаларга бәхет теләшеп, иң изге теләктәр менән әсәең Айрат агайың, тормыш иптәшең Фәиз, кызларың Регина, Руфина, улың Сармат. Керһеҙ йылмайыуҙарың йәнгә дәуа, яғымлы һәр һүҙең йәнгә балдай тама. Һин шатлығым, ҡыуанысым, берҙән-берем, һинең өсөн йәшәйем бит был донъяла. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул. Балам, сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Наҙлы гөлөм, бәхет ҡошом, таянысым, оҙон ғүмер һорайым һиңә Хоҙайҙан. Ғаилә бәхете һиңә мин теләйем, барлы үтһен ине һинең тормош юлың. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Һин булғанға мин көслөмөн был донъяла. Ауырлыҡҡа һис бирешмәй алға барам. Яҡты йондоҙ минең өсөн йылы ҡояш. Бәхетемдең иң ҙурыһы һин бит, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Сәләмәт бул, балам, ғүмерле бул, балам, аҡыллы бул, тәүфиҡлы бул, бәхетле бул, балам. Бәхетле бул, балам.
Бүгін үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын билдәләгән һәр кемде тыуған көндәр менән ихлас ҡотлайбыҙ. Һеҙгә ғаилә именлеге, уңыштар, яңы үрҙәр теләйбеҙ. Бүгөнгә ихлас күңелдән тапшырыу үҙ эшен тамамлай. Һеҙҙән хаттар һәм видео ҡотлауҙар көтөп ҡалабыҙ. Белешмәләр өсөн телефон 216-38-89. Программа шәмбе көндөҙгө сәғәт 3-тә эфирға сыға, йәкшәмбе 3-тә һәм киске 7-лә ҡабатлап күрһәтелә. Һеҙгә уңышлы көндәр, матур ялдар, һәммәгеҙҙең имен һау булыуын теләп хушлашабыҙ. Киләһе осрашыуҙарға тиклем һау булығыҙ. Ауырлыҡтар һындырманы, була беледің түҙем. Һин лайыҡлы ҡаршылайһың үмереңдең көҙөн. Һөйәклем тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Бәхеткә сәңе түптүңерәк, күҙҙәргенә теймәһен. Ҡайғы хәсрәттең елдәре бәғереңде телмәһен. Һөйөклөм тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Һөйөклөм тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Итән һау һәм сәләмәт бул, рәхәттә генә йәшә. Рәхмәттәрем сикһеҙ тип, йөрәк һиңә өндәшә. Һөйөклем тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Һөйөклем тип әйтеүсең бар, әсәйем тип әйтеүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Өләсәй тип өҙөлөп һағынып, килеүеңде көтөүсең бар. Ниңә тотон хаҡта үҙебеҙ, һә тигәнсе эшләп ҡуябыҙ. Күркәм итеп өй һалабыҙ, йәйен бесәнен сабабыҙ, һис бирешмәй малын табабыҙ. Беҙ ауылдың шәп егеттәре, типһәк тимер өҙөрлөктәре. Ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, ярһып типкән ут йөрәкле, беҙ ауылдың көс ғәйрәттәре. Ярһып типкән йөрәкле, ҡыҙҙарға ла кәрәкле, беҙ ауылдың шәп егеттәре. Һабан туйҙарҙа арғымаҡта, ал бирмәсә ярһып еләбеҙ. Сәхнәләрҙә шашып бейеп, көрәш майданына сыҡһаҡ, сит яҡтарға билде бирмәйбеҙ.
Biz avıldın şep yigitleri, Kipek kimir üdürlükleri. Kara kaşlı kara kulli yarıp gitken ut yürekli. Biz avıldın kız gayretleri, Yarıp gitken yürekli, kızlara valla gerekli. Biz avıldın şep yigitleri. Biz zamana yigitleri, avılındın tau bürkütleri. Uydu bizdikini bilmeybiz, yaptıkını alat deymeybiz. Buna şulay gürlep yaşaybiz. Biz avıldın şep yigitleri, Kipek kimir üdürlükleri. Kara kaşlı kara kulli yarhıp gitken ut yürekli. Biz avıldın kız gayretleri, Yarhıp gitken yürekli, kızlara kala gerekli. Biz avıldın şep yigitleri. Biz avıldın şep yigitleri, Kipek kimir üdürlükleri. Kara kaşlı kara kulli yarhıp gitken ut yürekli. Biz avıldın kız gayretleri, Yarhıp gitken yürekli, kızlara kala gerekli. Biz avıldın şep yigitleri, Yarhıp gitken yürekli, kızlara kala gerekli. Biz avıldın şep yigitleri, Biz avıldın şep yigitleri. Hey! Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkman, gaşık yüzüne Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık gitse de Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, partlık gitse de Şeşlerime ak düşer, yılırken sayın Birge canım yeşikşe, ömrünün melin Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü süyem, varlık gitse de Ömür ütse de, şallar tırse de Üzünü siyem, varlık gitse de
etse de Yerde yaşa o bəxit yaratqan işin bulha Her yerde her tarafta dostların kütüp durha Ninde ayaz kügübüz, ninde güzel yerimiz Yardımlaşıp barhına yaşaybiz dağıdıbiz Oh lucky, lucky yaşaybiz dünya kuginde Oh lucky, lucky aytirge yolunu bugünde Oh lucky, lucky yaşaybiz dünya kuginde Oh lucky, lucky aytirge yolunu bugünde Aynen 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 Whoa Aynen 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 Whoa Lucky, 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 yeah. Lucky, lucky, yeah. Lucky, lucky, lucky. Falin'ôtro sambo ianantsika tao ampoankadino iatrandretrandreo alahelo setoma ataovy ambony tanana bandy akamy sy nama fetibety ikambanantsika jiaby tsy sakany vetesy mafy ny hira tatelo mafy eo atsisir sidension party antsoantso io laiky anzalany tona falinao anla apisy oy aladela tsy makadona fa le sahia Yeah, this song is special for you, for everybody in Bashkortostan. Yeah, this song we did with Tagir and myself, Celestine from Madagascar. So, let's hear, do it, Tagir. Kukta koyaş nurdары, yırla dostlık yırdарын Her kişinin bizden kövük bulgunu yakın dostları Bəxit yeri kukterde, bəxit yeri yerderde Bittiley biz bəxitli, künderminen tünderge Oh lucky, lucky, yaşaybiz dünya kugünde Oh lucky, lucky, aytirge yolunu bugünde Oh lucky, lucky, yaşaybiz dünya kugünde Oh lucky, lucky, aytirge yolunu bugünde
Язмышымда минең бәхетемдә гомер буе һине яшәтә ине һөеп кенә күңел тәхетендә минең өчен туган матурым һин язмышымда минең бәхетемдә гомер буе һине яшәтә ине һөеп кенә күңел тәхетендә Язмышымды гөлгә күнгәнгә күреп күҙҙәр туймаҫ, һөйөп күңел туймаҫ, мөхәббәтем булып килгәнгә минең өсөн туган матурым һин язмышымда минең бәхетемдә гомер буе һине яшәтә ине һөйеп кенә күңел тәхетендә минең өсөн туган матурым һин язмышымда минең бәхетемдә гомер буе һине яшәтә ине һөйеп кенә күңел тәхетендә гомер буе һине яшәтә ине һөйеп кенә күңел тәхетендә